Protiksa BP Arta Ningkan Trok Paralysis Akiso Cholonglok Ajok Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Kerap Kachuhang Difu Matipung Rong Chingrum Lawrence Rongpi Arong Amikar Joel Singh Belapen Hena Rong Pharpi Asupi Akleng Protiksa BP Arta Ningkan Trok Paralysis Akiso Cholonglok Ajok Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Kerap Kachuhang Munit ke kiso pen henlo kisung I kiso puluti chuklemun e chodamun epo an esan kichuji aphan anta sungpik thangjang lason si Joel Singh Belapen hena rong pharpi asupi akleng Protiksa BP Arta Ningkan Trok Paralysis akiso cholonglok ajok pinang an akisung chitong nanglo alangli kiso lake Ningkan Trok dolo lapen kiso tami pinang an adim hospital along chilanglo bonta akiso abang meun edet lopusi asarpi asarbora atumpen nang pachini don kedamtang aningkan plipho suse kiso kachilang non abangke kachilang iji aphan anta avedetlo alangli non abangke kisung thektiklo lasi Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan nangrab vek thapusi alangli tumpen chuning ripon ningkeme abang phu abang phi atum kerap dunji aphan do pulute bangso ekonalong rapon me Name Hena Rong Pharpi AGVB account number 74150 1039 4611 phone number 9101 001127 News Text Report TK News Karbiang Long Nirap thak sing hitung chuning ri Arong men mang ada kuping. arong men ke da ke rong pia rong loren rong pia rong la news ke bang posta mini lingning rong lo la pen bikai koi ke la nili supi akleng si bang kiso la sini nili tum pinang an chilang lo ke cheng si ke doktor tami chilang lo dak civil hospital po hosing itum chilang lo la kathar sar bang tami bibi atum han kelang kathar sar tami ni tum hanum kulo nangli tum chongdat chot pen ke nangli tum khoros pati padam rinwe la bang ke un elu pusin tum hanang pu stami angko ni tumbang ining rengnu se also paning rengnu se angko Karbiang ron tami chilang lab lo kethe kere anta ni tumla pangrum lab lo ke kala aron bana akam ase kar klip noi sike chak noi sumi mi kar klip noi anta ni tum claim lab lo masi on eda la sing tum non bang ke bikhe ko gala tim Karbiang long CEM Sir Tuliram Ronghang Panstami Chuning Rilo la nilitum asupi kisutami nirap tha pusinitum kardom chuning rilo Amen goson. amen abang ke Protiksa BP Ningkan ko anlo kisu. kisu ke ha jodmo plot pen akisu ke non an ke chinkan trok ke pleng kai kai la Kisu bang ikoson na yan. kisu abang ke lage paralyze mane jodmo plot pen ta bibi room ibita barodin la amasin ke unide lolosi non bang ke Karbiang long sar Tuliram long hang yong si nangrap lete itum aku non tami 15,000 pusi pu ani si heta bang lang la so dwai pachu tha nitum parok tum phananta pilo angpen arleng tum ta kisuman tum nang endun lo kemi si ki ong po video ta nitum phanang paklang sa dwai chupen kemi he la sing tum phanta nang endun tha pusi ke bang hala lang li tum bang adwai pini ni tanang paklang kan la si adam bang ke 13,000 to masing tum ta chongdat chot pen ke 13,000 ke khorasputi ta long idet la Raja semiat pet kopi kisu lo. Paralyzed Ningkan ko anlo. Ningkan Trok ba Alo ngapre kapre kami chilang nam lo ma. chilang do Tenon bang kopi.
Namanya ke ini apa aman jahe celang dam he. Ke bung dam lo. Mangai bhara long ni de. Main ton ko.